Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha ke sifuna ke singene banzi kulo mdlalo wanamhlanje buphakathi kweqela leKaizer Chiefs kunye ke neMagesi FC. Phambi kokubana ke sinabe banzi baphulaphuli funa uqala sithi ke siyavuyisana neqela leKaizer Chiefs kuwini wabo wesibini abafana abadala. Sekushot wenu yesithathu ke ngokwenza into yokubana ke iinhliziyo zabalandeli zizawuhlambeka. Yona nto leyo abalandeli ke bebeyicela into yokubana ke winani iimetshi ezintathu zilandelelana abafana abadala. Yindlela leyo yokuxolisa ke kubalandeli beqela leKaizer Chiefs, futhi ke ingathi iyalapho nenza kakuhle. Xa nisenza kakuhle funeke sincomile abafana abadala, nawunyamezela ke ngoba naxa nisenza kakubi funeke nixelelwe. Kunjalo kokuphila. Sidlule ke lapho iKaizer Chiefs idlale kakuhle kakhulu baphulaphuli, futhi ke umdlalo uqala wade wophela abafana abadala badlale kakuhle kakhulu. iMagesi FC kangibekho ncakasana kulo mdlalo. iKaizer Chiefs umdlalo ibiwukhontrola. Ndithande imidfield yabo namhlanje abafana abadala. uLebogang Mabuye edibene phaa noMshini Ungcobo baye ba-understandana abafana abadala, futhi ngendlela abadlale namhlanje ingathi ngabantu abaqale bathetha ngoba ba-understandene kakuhle kakhulu. Omnye ke atheka omnye ema, and uMabuye umbona into yokubana Nkosi Ndiphile Ngcobo makabe phaa behind i-strikers. uMabuye yena asebenzise lo mhlaba ngesithi ke i-defensive midfielder. Sithi ke wuntshi kubo bobabili abafana abadala. Sidlule ke lapho sibulele into yokubana bathi xa behlala phantsi bathetha bacebisa into yokubana ikusingathi esa starting lineup sikaNapi sokuqalisa uWandile Duba sasirayithi. Ndawubane ndiyitsho le nto, laa nkwenkwanyana yakwaDuba, laa nkwenkwe nesibindi le yabaphulaphuli, futhi inesibindi nje, inentliziyo laa nkwenkwe yakwaDuba. Nawuyikhumbula kwakuNedbank Cup ize beyiKaizer Chiefs eyiphakamisa. Sisibindi salaa mntwana, una-21 years kodwa unesibindi esingummangaliso. Izitrayikhi ezinintsi phaa kuqela leKaizer Chiefs uyazodlula ngentliziyo uWandile Duba. Intliziyo yakhe xa ethe wangena ebaleni wasisitrayika seqela leKaizer Chiefs uyabonakala. Namhlanje ke iKaizer Chiefs iqale atheka ngoDuba noModi noLilepo, yafunza kawo babini, yathatha uMduduzi Shabalala mdlalisi number 10, yathatha uNkosi Ndiphile Ngcobo wayeplaymaker, yathatha le ndodanyana kwaMabuya yayi-defensive midfielder, yahlasela ke ku-right back ngale nkwenkwenyana kwaSolomons, yasebenzisa ku-left back uCross, center back zayo yangulo mfana kwaMugwele kunye ke nale ndodanyana ke yakwaMcCarthy. iKaizer Chiefs isebenzile baphulaphuli, idlale kakuhle kakhulu abafana abadala. Inqaku elihle lithe lafakwa nguWandile Duba nge-first half, simqhobela izandla umfana omdala. Inqaku lesibini leqela leKaizer Chiefs lasetyenziswa phaa yilaa nkwenkwanyana ke yakwaVilakazi ebingena nayo ililala lisuke ebhentshini. Nje iKaizer Chiefs baphulaphula namhlanje idlala kakuhle kakhulu. Akho department ndingathi ndiyayigxeka namhlanje. Xa kufuneka uncomile uboncoma, akho department eKaizer Chiefs kuthiwa namhlanje ibisenza amaphutha. Basebenzise nje ngokufana abafana abadala belwela into yokubana iKaizer Chiefs bayifumane phaa u-3 points. Sibamba ngazo zibini ngamakhosi amadala. Ngana kwimetshi yesibini ke ndingaqhubeleka ndibambisana ngolo hlobo kwimetshi ezayo, ndenzela into yokubana le metshi yesithathu beniyisikelwe ngabalandeli ke niyithathe niyifake epokothweni, emveni koko ke nawube nixolise kakuhle kakhulu phaa kubalandeli beqela leKaizer Chiefs. Phumelele ke baphulaphula iKaizer Chiefs namhlanje, iphumelela phaa ngo-2 libetha iqela phaa leMagesi FC. Injalo ke baphulaphula sizungena kakhulu kwezinye izinto, kodwa abafana abadala badlale kakuhle kakhulu. Ningangena ke baphulaphula nitsho nena izinto elithe nazibona kulo mdlalo, kodwa ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.